valvad liivad on kuulsad üle Eesti. Joostes, kõndides või mängides võib kuulda iseloomulikku vihisevat kriuksuvat heli. Selle fenomeni saladus peitub liivaomadustes. Läbi mikroskoobi on näha, et suur osa teradest on ümarad. Nende pind on nii sile, et peegeldab isegi valgust. Seda on teinud merelained, hõõrudes maha teravad nurgad. Helide tekitamiseks on vaja välist jõudu. Käega üle liivaterade tõmmates hakkavad need pinnakihis vankuma. See liikumine kandub üle ka teistele. Ja lõpuks võngub suur hulk terakesi ühesuguse sagedusega. Liiva laulmine on keeruline protsess ja kõiki selle saladusi ei ole siiani teada. Nõva rannaluiteid vormivad põhjaranniku sügava mere lained. Taimed püsivad siin tänu tihedale, üksteisest läbi põimunud juurte kamarale. Kõrge luite taha varjub hõre ja kidur männimets. Huumusekiht praktiliselt puudub. Maapind on kaetud männiokastest kattega. Lagendikel on näha Nõmme liivatee purpurpunaseid õisi. Kaugemal merest katavad alusmetsa pinda krõbe kuivad sambliku vaibad. Tasandikul nähtavad liivakünkad märgivad vanad mändide asukohti. Samblikest moodustanud kattekiht hoiab neid laiali valgumast. Alpi põdrasamblik kasvab väikestes puhmastes. Lähemal vaatlusel meenutab see kummituslikku metsa. Kuivanud samblikule piisab ärkamisest ühest väikesest veetilgast. Kuivas keskkonnas ja toidupuuduses elatakse ja surrakse aeglaselt. Maas lamavad tüved lagunevad siin aastakümneid. Seal, kus niiskust on rohkem, näeme laiumas palusamalt ja kanarvikku. See on tumepunane neiuvaip, looduslik orhidee. Siin, liiva ning samblakihtide vahel, võib taim kasvada kuni poole meetri kõrguseks. Palu härgheinale sobib kasvukohaks murdunud männiokstest tekkinud huumusekiht. Tema kohastumine võimaldab parasiteerida teiste taimede juurtel. Kuninga kübara võime leida pool varjulistest kohtadest mändide all. Taime üks rahvapärased nimetusi on konna lugemislamp. Ja loomulikult ei saa mööda vaadata sära punastest pohladest. Jahe, värskendav õhk on jäänud randa. Keskpäeval ja tuulevaikuses valitseb rannametsas üle 40 graadine leitsak. Selles kuuma liiva ja samblike paradiisis elavad sipelgad. Nende käigud võivad maa all ulatuda mitmekümne meetri kaugusele. Otse sipelgapesa kõrval varitsevad saaki sipelgalõvid.
Piisab sellest, et sipelgas ennast lõksus liigutaks. Sipelgalõvi haarab ohvrist kinni ja tõmbab selle liiva alla. Teerada juhatab meid suurele luitele. Selle all orus voolab aeglaselt ja rahulikult uus jõgi. Luide on kõrge ja selle nõlv väga järsk. Tihe rohuvaip varjab meie eest tohutu liivamassi tõelist suurust. Viimase 10,000 aasta jooksul on seda vorminud maa tõus, tuuled ja lained. Suvine mets on täis männiokaste aroomi ja veel millegi meile tundmatu hõngu. Laanekuklased lendlevad. Emased ja isased putukad tunglevad põõsaste okstel ja töösipelgad valvavad, et kõik laabuks. Kogu nende tegevus on suunatud ühele eesmärgile. Laiendada oma eluruumi piire. Putukad suhtlevad täna oma salakeeles. Sadakond meetrit kaugemal on lennuootel hobusipelgad. Eemalt vaadates on tüves näha vaid väike must ava. Sellest pressivad jõuga välja suur hulk isaseid ja mõned emased sipelgad. Töösipelgate meelest ei ole õige aeg veel saabunud. Näib, et nad ootavad midagi. Kiirete, teravate löökidega suruvad nad emaste ja isaste peale tungivad massi tagasi. Kas on märguandeks lõhn, temperatuur, niiskus või kõik mõjud koos, seda me ei tea. Selline näeb välja endine hobusipelgate pesa. Ja need on käigud elusa puujalamil. Aastaringide vahele jääb pehme mosa. See näritakse tühjaks ja nii moodustub kogu puutüvest üks suur eluruum. Kui tüves valmistuvad hobusipelgad lendluseks, siis puu jalamil algab tõeline eludraama. Töösipelgas on tulnud läbi näritud materjali välja viskama. Seda hetke ootab üks väga eriline kärbes. Vaadake nüüd tähelepanelikult. Sipelgas püüab vaenlast eemale ajada ja viskub kiirelt selili. Tõrje aitab ainult korraks. Kärbsel on kindel plaan muneda sipelga sisse. Ta varitseb uuesti sobivat hetke ja maandub tagaosalt täpselt liite kohale. Sipelgas on nüüd määratud surmale. Tema raskeha kasutavad kärbsevastsed arenemiseks. Järgmisel aastal oli koloonia välja surnud. Kõrged sihvakad männid varjavad meie eest luiteid. Hoopis teistsugused puud varjavad lodusid. Madalatesse kohtadesse luidete vahel võib koguneda sadevesi. Nii algab soostumine ja tekib lodu. Üks selliseid kohti on Vanajõe säng. Siin on sangleppade, kaskede ja kuuskede kasvuala.
Suvel vesi taandub ja tugeva tuulega võib näha, kuidas juuremättad pehmes pinnas liiguvad. Kirjurähn on leidnud loduskoha oma sepikojale. Tugeva nokalöögiga kinnitab rähn käbi õõnsusesse ja hakkab seemneid välja huuristama. Kui need on söödud, viskab rähn käbi alla ja võtab järgmise. Lodu ja luite piir on looduses täpselt kindlaks määratud. Sangleppade, kaskede ja lopsaka rohu kasvuala lõpeb ja asendub männimetsaga. Mändide all kasvavad tihedad kanarviku puhmad. Õitsev kanarvik on ilus. Väikesed roosakad õied moodustavad kokku ühe suure, tuules õõtsuva vaiba. Augustikuu õhus on palju niiskust ja soojust. Merelt maakohale liikunud jaheda mõhk ja raba kuumalt pinnalt tõusvad õhuvoolud kasvatavad pärast lõunaks suure rünkpilve. Uuejõe algus on rabas. Selles vees on mineraalained vähevõitu, orgaanilist ainet piisavalt. Lagunevad taimejäänused, vette kukkunud oksad või puutüved täidavad voolusängi. Elusolendid leiavad soojas, madalas jõevees head tingimused elutegevuseks. Iga päevaga muutub vesi hägusemaks. Mädakuu ehk augusti keskel kihab jõgi mikroorganismidest. Ja kõik on kaetud kollakas pruuni vetikatest hõljumiga. Kooslused on unikaalsed elusaared. Nende piirid määratakse ajutiselt, saada oleva energia arvelt. Vanal puutüvel jõe kaldal on elukoha leidnud seened. Nad saavad eluks vajaliku energiat läbi laguahela. See algab mikroorganismidest ning lõpeb putukaid sööva linnu või konnaga. 11 toetav elukeskkond loob võimaluse paljude liikide koos eksisteerimiseks. Olgu need siis lestad või lestadel elavad lestad. Kanarpikus vonklev teerada juhib meid metsasügavuses peituvale luitele. Selle harjal on end sisse seadnud väikese arvuline kaevur herilaste koloonia. Pesad on kerget leitavad liivakuhjatiste järgi. Kitsas käik viib sügavale liiva sisse. Selle põhja tassib kaevur herilane tõugu ja teeb nõelapistega liikumisvõimetuks.
käigud on hinnas. Neid peab valvama ja tülitajad tuleb kiirelt eemale ajada. Augusti algul on metsaaluses näha lodus-lodusse rändavaid konnapoegi. Kõrged samblikud utid ei ole neile takistuseks. Teisel pool luidet ootab teda uus kodu. Konn peab jääma võimalikult märkamatuks, sest ülalt jälgivad teda juba valvsad silmad. Värv kakk on Eesti kõige väiksem kakuline. Tema saagiks on pisiimetajad ja teised linnud. Kuuldnoka suurune lind jääb metsas pea märkamatuks. Eriti veel siis, kui otsustab teha väikese uinaku. Nõva metsad on kuulsad oma mustikasaakide poolest. Headel aastatel kasvab neid nii palju, et kogu metsaalune sinetab. Marjade korjamise ajal võib end siia lausa unustada. Toatse järvest ida poole jääb Mustjärv. Järve tuulevaikses sopis on täna lendlemas sadu kiile. Seda võimalust kasutavad ära läbirändavad siidisabad. Terava pilguga ümbrust jälgides valib siidisaba ohvri välja ja sööstab sellele järele. Mõned sekundid hiljem on kiil juba linnu kõhus. Luidete vahel asuv madal nõgu meenutab sügisel tavalist heinamaad. Maapind on suve jooksul kuivanud. Läbi puitunud rohu vonklevad metsloomade kitsad jooksurajad. Kiilidega võidu lendavad ämblikud. Tõusvad õhuvoolud sikutavad nende lennumasinaid üles poole. Iga tuules heljuv niit on võimeline kandma ühte ämbliku tema uude koju. Elusloodus valmistub suureks muutuseks. Viimane aeg on koguda varusid hoiupaika, naha alla või leida koht pikaks uneks. Pihlaka marjad on pehmed ja mahlased. Suur must rähn teab täpselt, kus on maitsev nokatäis saadaval. Septembri esimese nädala lõpul on ussimaaria päev. Rahvakalendri järgi pidid ussid sel päeval magama minema. Ja siis võis ilma hirmuta rabas marju korjata. Naistiku jaoks on viimane nädal olnud liialt külm. Nüüd on aeg ennast talvekorterisse seada. Kõige tähtsam on leida turvaline koht, et sind talve jooksul ära ei söödaks. Sügispäevad muutuvad järjest lühemaks ja ööd külmemaks. Luite nõlval püsib tormide ja tuulte kiuste vana puutüvi. Aastatega on seda toksitud, näritud ja urgitsetud. Tüves on näha sügav maapinnani ulatuv õõnsus, üksikud oksajuured ja tühi herilase pesa. Sellel talvel ei maga siin keegi. Oktoobri algus toob külmalaine
ja öösel langeb temperatuur -5 kraadini. Ometi on päikesel veel jõudu, et soojendada metsa, luiteid ja elusolendeid. Hangelinnud on varajase talve läbirändajad. Rannaluitel kasvanud vareskaera seemned aitavad linde järgmise söögikohani jõuda. Jaanuari päikese paistel paotub talve teine nägu. Sinine taevas, rohelised männid ja säravvalge lumi muudustavad uue koloriidi. Metsaaluseid täidavad loomade jäljed ja puhkajate suusarajad. Madalad ja soostunud alad, mis kevadel ja sügisel olid läbimatud, on muutunud avarateks. Pillirooga kaetud lumeväljadeks. Inimene märkab talves ilu. Metsaelanikule tähendab see aeg toidupuudust. Selleks, et elus püsida, tuleb kas magada urus või aktiivselt tegutseda toiduotsingutel. Kui otsida, siis seal, kus on liikumine ja meri. Need jäljed kuuluvad Saarmale, kes järjekindlalt külastab uue jõe suudmeala. On ka teisi, kes loodavad siit toidulauale lisa leida. Hoolikalt jälgib rebane ümbrust, kuni märkab midagi tõeliselt huvipakkuvat. Kuigi rebane mõistab, et saak on kättesaamatus kohas, tasub seda lähemalt uurida. Saarmal on rebasest peaaegu ükskõik. Ta teab, et jääpangale ei saa keegi ligi. Aga valvsust kaotada ei ole ka hea ja nii hoiab ta aegajalt pilgu kaldajoonel. Talvised sukeldumised nõuavad pidevat kasuka korrastamist. Külma vastu aitab rasvakiht. Lõpuks on sügamised sügatud ja aeg minna toiduotsingule. Enne sukeldumist oksendab Saarmas välja tombu mererohtu ja libiseb siis jäisesse merre. Lund on sadanud juba mitu nädalat järjest. Jaanuari viimastel päevadel langeb temperatuur õhus püsivalt -25 kraadini. Lodu on olnud siiani ilma jääkaaneta. Nüüd saab see endale omapärastest jääkristallidest katte. Tuulevaiksetes kohtades on tuisud kuhjanud kokku sügavad hanged. Lodudes ja metsas valitseb lume pehme vaikus.
Küünlapäeval annab päike esimest korda märku kevadest. Talve selgroog on murtud. Veebruari lõpul saabub ootamatult tugev torm. Põhjakaare tuul lõõtsub otse randa ja lained hammustavad luidet. Siin toimub korraga nii kahanemine kui kasvamine. Vana luide purustatakse ja tekib takistus uue jõele. Jõe alamjooks meenutab järve. Ootamatu veetõus mõjutab jõeäärset loodus sadade meetrite ulatuses. Madalamates kohtades talvitunud loomad, putukad või roomajad jäävad kiirelt tõusnud vee alla. Uue jõe kallastel võib näha omapärast fenomeni. Jõe suve oli veebruari tormist alates suletud ja veetase tõusis üle tavalise normi. Kuu aega hiljem tamm lagunes ja jääpangad on selle viimased tunnistajad. Jõe säng näeb nüüd välja just selline, nagu kevadel olema peab. Lammid on üle ujutatud ning pruunikas rabavesi täidab kogu jõeoru. Veel mõned päevad ja lagunevad jääpangad purjetavad allavoolu. Vanajõgi muutub kevadel peaaegu läbimatuks loduks. Maha langenud puud, oksad ja vanad lehed moodustavad õõtsuva pinna, mille alla jääb kuni 3 meetri sügavune vesi. Puud ärkavad talveunest. Kirjurähn kasutab head võimalust ja maiustab värske magusa kasemahlaga. Kevad käitub tujukalt. Soojad päevad vahetusid nädalapikkuse külmakraadide perioodiga. Kõik on valmis suureks muutuseks. Ja siiski tundub, et kevade kellaosutid on paigale jäänud. Lõpuks ometi jõudis kevad kohale. Tuul pühkis ära madalad hallid pilved ja lõi metsa ning raba särama. Aega arvestatakse nüüd päevadega. Hommikune jää on õhtune sulavesi. Lumeriismeid võib veel leida päikesest varjatud teeradadel. Toatse järvel laguneb paks jääkiht kõrvalt vaatele peaaegu nähtamatult. Ujumissilla posti ümber on kitsas riba lahtist vett. Iga selline järsk veetõuge tähistab uue jääprao tekkimist. Nüüd on viimane aeg otsida endale ohutum koht. Kuival ajal on madalamad lodud üksteisest luidetega eraldatud. Aprillis moodustavad sulaveega täitunud nõod ühise võrgustiku. Puude vahel on vesi uuristanud käänulise voolusängi ja kiirustab rõõmsalt vulisedest toatse järve suunas. Pors õitseb ja samal ajal saabuvad esimesed väikelinnud. Nende laul kostab kõrgete mändide latvadest. Seal lendavad päikese soojuses putukad, sest maapinna läheduses on veel liialt külm.
Ühe korraga toimub palju muutusi, nii metsas, lodus kui luidetel. Vanajõe lodu vesi soojeneb aprillikuu päikeses. Veetase alaneb ja juure mättad ulatuvad kõrgele välja. Nii vee all kui peal käib vilgas tegevus. Lodu asukad on kohastunud eluga pidevalt muutuvates tingimustes. Maikuu lisab nõva metsadele uue värvitooni. Noored rohulibled ja lilled rajavad endale tee läbi vana kulu. Helerohelist õrna helendust saab nautida nädala või kaks. Hiljem on lehed juba suured ja koguvad valguse endasse. Rannaäärses männikus on õitsema puhkenud aas karukellad. Siin on taimele soviv kasvupind. Tema varras, lehed ja õied on kaetud tiheda karvakeste kihiga. Taim on mürgine ja loodus kaitse all. See on liiva ja mudaseguse põhjaga madal järv. Koos kalade ja konnadega elab siin üks haruldane olend. Kiirete laineliste liigutustega ujub apteegi kaan kaldaäärses rohus. Ta võib elada 4-5-aastaseks ja kasvada 10 sentimeetri pikkuseks. Rohekal seljal on näha iseloomulike kollakaid triipe ja täppe. Kaanid on aktiivsed soojemas vees. Varakevadiselt külm järvevesi muudab nad aeglaseks. Kaani toiduks on imetajate ja kahepaiksete veri. Söömise ajal eritab ta hirudiini ja tänu sellele haavast voolav veri ei hüübi. Ühest kõhutäiest piisab kaanile ligikaudu aastaks. Ubaleht kasvab madalas kaldaäärses vees. Tema lumivalged narmasõijad paistavad tumedal järve veel kaugelt silma. Kuivem ja tugevam pinnas sobib küüvitsale. Õitsemise ajal muutub õite värv roosast valgeks. Järve läänekaldal piirab kallast hõre männisalu. See on lehelinnule parim koht putukate jahiks. Kõrge pilliroog, tihedad kadakad ja põõsad varjavad teda röövlindude eest. Järve ja metsa piiril elamine võimaldab saada rohkem hüvesid.
Mudatilder kasutab ära järvekalda putukarohkuse ja tiheda alusmetsa kaitsva keskkonna. Juba eemalt kostab tema läbilõikav, lühikestest häälitsustest koosnev ohuhüüd. Tilder peab seda paradiisi enda omaks ja kõiki võõrad sisse tungijateks. Maikuul on rabalõhn peadpööritavalt magus. Sookail õitseb ja seda on juba kaugelt tunda ning näha. Taim on mürgine eeterlike õlide pärast. Selle pikaajalise aroomi sisse hingamine ei ole soovitav. Lindudel on pojad koorunud ja kogu jõud kulub nende eest hoolitsemisele. Nüüd ei ole enam vaja liigset tähelepanu. Veel üks kuu ja osa väiksemaid linde lahkub. Alusmets on muutunud hämaraks ja salapäraseks. Läbi tihedate männivõrade tungiv valgus neeldub mustikate ja sõnajalgade rohelises vaibas. Kevadise tormlemise vahetab välja rahulik elu. Kes punub lõksu, kes puhkab jalga. Läbi luidete merre voolav jõgi ühendab elusolendite koosluseid. Mõned loomad kasutavad seda võimalust ära. Igal varahommikul ujub saarmaspiki jõge. Jõe kääru kaenlas oleval lammil püüab ta loikudesse lõksu jäänud kalu. Rohu puhmaste vahel ettevaatlikult hiilides jääb saarmas peaaegu märkamatuks. Oleme jõudnud tagasi rannaluitele. Meie teekond viis läbi metsa, lodu ja luidete. Igal pool oli liiv eluslooduse poolt seotud ja eluruumina kasutusel. Liivaterad on pidevas liikumises. Lained, tuul ja jõevool muudavad rannajoone ilmet. Kuhjates liivateri luideteks, et neid hiljem jälle laiali puistata.